que formen todas las huestes con sus armas victoriosas y al frente sus capitanes orgullosos de sus tropas. Hoy nos cabe el gran honor de tener una embajada. Hoy nos hincha el corazón buenas nuevas de Granada. En gran medida nos honra disponer de su presencia. Las buenas que vos nos traéis nos despierta la impaciencia. Victorioso y engredero, admirado general, dejadme tal privilegio que alguien tiene que honrar. Ya mi noble y gran señor, mi gente está preparada, henchida de gran valor, esperando su embajada. Capitanes de las tropas, del orgullo de Granada, hoy me dirijo a vosotros y a toda vuestra mesnada. El albarracín suspiraba cuando vio esta huerta partida y hasta la Sierra Nevada ha quedado malherida. La Alpujarra está llorando, la Alhambra sin compañía, se ha quedado sin aliento la rica Alcacería. En todas las partes se palpa que falta vuestra presencia, hasta el Genil se sonroja cuando nota vuestra ausencia. Pero antes que volváis, traigo tropas de Granada, la más bella y añorada, la ciudad más apreciada. Nuestro rey Alburjasán, el mayor de los creyentes, me envía a vuestra embajada a lo mejor de sus gentes. Con vosotros quiere estar en esta empresa sagrada, para la cual hace día partió desde Granada. Esta noche tengo noticias, es posible su llegada, para luchar con vosotros blandiendo su espada. Pero antes de que llegue, este alma generosa le envía deseos de esta alma tropezosa. Que os aliente de esta guerra contra el castellano cruel, que en pie quede nada que le recuerde al infiel. No ceséis de asaltar y de arrasar sus baluartes, que tiemblen cuando nos vean a asomarse de su estandarte. Han de pagar con su sangre, su temorosa insolencia, han de besar nuestro bien, por tanto es desobediencia. Sabed, mi bravo guerreros, a los que somos divinidos, destruid Cieza y sus campos, solo quiero muertos y desrendidos. Somos, ellos simples vasallos, que solo trabajan la tierra y pisarán nuestros caballos. Allí se divisa Cieza, lástima de hermosa villa, que nadie espera perder tal maravilla. Hermosa villa digo, de belleza seductora, vosotros mismos la veis, qué inocencia atesora. El segura besa sus pies, se rinde al vasallaje, como queriendo expresar la esbeltez de su linaje. Miradla sobre la loma, desprotegida y confiada, nadie se imagina el horror de nuestra espada. De fiestas dicen que están adorando su cruz, la fe que presumen la romperá nuestra caúd. De Granada, desde que nuestro asiento levantaré mi falange para infligir su sufrimiento. Pero hoy mi furia de alfayat, no temáis, despejad vuestra mente, porque todo ocurrirá mañana. Mañana con